Iri ntuku ya igoro, Bwana Mandera, aritwa ba Meru University ni barethirwe bakiumira kiri stage na bethirwa bakiandamana bubunene mono. Kiria giatumire aritwa baba bandamana bariuga ikwethiritwe kwina wagi bwa ukaria kiri cukuru iria inya ome ya cukuru iria, na mono mono bauga ibakwenda gwikirwa street light kana mataa jaria jakubamurikira, nikenda ende iria bakuma cukuru bakethirwa bagikinya kiri nyomba ciao bubwega, na mono inya bauga street light iria menya ukethirwa utagira riria kwethirwa kwina weru wamba butethirwa bukithithika mono. Kio gitumi barethirwa bakiandamana ntuku ya igoro, na aria nkwona abisa ba borichi barabengatire mono na kubagerera tear gas, indi aritwa barugire bageta na mbere na mugomo jwao mwanka riria bagatigira wizara iria ya ukaria ikurikithia ukaria ntere iria, na kinya kaunti ya Meru ikwithirwa igitonyera na kubekira street light. Ete na aritwa baku? Ba Meru University. Aritwa bara ba Meru University. Ukarithiria ntimbi uyu ngo withagirwa ina thina ya makutano, mea Meru University ya ikuraya mono na makutano. Iria aria Nchiru. Aritwa bara na ngerwa nkinya aritwa bara bangi ba Meru Polytechnic. National Polytechnic. Nwithiritwe magita nyuma mara mangi bakirutha mikomo, bakirutha maandamano mono, na kaingi bira withagirwa bakimeneri gwagi bokaria. Yes. Street light miano agwo gwagi bokaria bukuyira. Tiye, na ta mutindo wa Kangangi ukarutha mono makuta na mbari nwithiurukirite cukuru agu, ikenda gutigira ukaria bukirukithua mzuri. Na ana betu batikurutha mikomo, batikuandamana nyuma, gita nyuma ya kara kangi. Koguo street light bakwenda gwikirwa, ui mataa mate barabarani, kabekirwe kenda ukaria bwao bukara mzuri. Yes. Itwonete aritwa bakiringwa nkinya ngeta. Bakaiywa laptop ciao, bakaiywa thimu ciao. Kuu tafadhali, mataa kabekirwe mataa barabarani, ikenda ukaria bwao, nginya bathiererete nogo, begwa bari safe. Ukaria i gintu kia bata na untu bwa bata kuu, bubwega thirikari igatonyera nikenda gutigire kuthiria nya migomo iria yaritwa, igatonyera kiri mantu jaria, na bagatigira aritwa bagwita na mbere bubwega na batikwirwa into biao ta thimu nde iria bakuma cukuru, na bagwikirwa street light iria igita rionthe gwantwara gukethirwa kwina weru nikenda mantu jabua.